Echt, nos ta sumamente contento di por fin duna media y prensa tambe oportunidad di bin wak kico nos tur ta haciendo den e dianan aki pa prepara nos mes debidamente pa opera e gebouw nobo aki. Dus nos ta sumamente contento di por ta akinan. It's an exciting times, spannend. Anto ja, awor aki nos ta preparando pa cuminsa opera, dus otro siman diamars. Training nan ta going on te ainda, tur nos staff, staff nan di otro hendenan cu tambe ta opera na airport, maar de ground handlers, de airlines, e hendenan cu tin cu haci mantencion den e lugar. Tur eseynan ta bezig ta wordo entrena debidamente y prepara pa nos por ta cla pa diamars ora nos opera cu e prome airlines nan cu ta bay cuminsa eynan. Cu ta eigenlijk e culminacion di e prome fase, dus contento di por ja, yuda e compania di pa nos por get it off the ground y make sure cu tur cos ta bay manera debe ser. Anto contento di por aporta na esey, si, manera bisa tambe, e proyecto ta vooral bedoeld tambe pa e ta hopi mas seamless, tur cos ta hopi mas smooth, pa nos haci hopi mas uso di tecnologia. Manera boso por a wak tambe, e BHS system ta impresionante, anto lo haci tur e funciona como mester pa nos por safely and securely handle tur e baggage nan di nos US bound passengers. For now, tur e ekipo nobo nan cu tin aki den tambe pa check-in cu nos tambe usa tambe tambe haci e proceso mas seamless y vooral tambe e hecho cu nos tambe kita cierto proceso nan pa e US bound passenger ora nan pasa CBP. Anto tur esey, ja, that makes esey ta hopi ja, contento cu nos ta yega eynan por fin y por fin nos por cuminsa haci uso di e prome fase di Gateway 2030 Project. Bon, nos tin hopi mas pa bay ainda, dus nos proyecto awor aki ta na fase 1A. Nos tin un fase 1B cu nos tambe cuminsa awor aki cune. Anto esey tambe encera mas hold rooms, pa nos por tin tambe remote boarding, un expansion di current hold room na 8. Dus ja, esey ta e next phase, anto e volgende fase, dus despues di phase 1B, tambe fase 2 cu 3, cu ta mas dificil. Pasobra awor nos tambe ta operando of construyendo den un operation echt den terminal. Anto esey tambe ta e culminacion di e Gateway 2030 Project. Dus ja, nos ta sumamente contento cu at least nos a yega e fase 1A awor aki. Anto fase 2 cu 3 y fase 1B lo bay dura sigur next coming 8 years. Sigur nos ta bezig ainda. Dus voorlopig zijn we nog niet klaar met verbouwen y expandi.